Kemerlerinizi takın, uçak kalkıyor. Tamam. Allah Allah. Tamam, ben anlatırım. Etrafta bin tane ışık var. Karanlıkta kaldım demeyin. Sonra... Bize kalmıyor zaten, demek ki sen hadi uçak süreceksin. Hadi Tamam, ben sen ulan. sürmeye gidiyorum zaten. Hadi bay bay. Allah Allah. Ne bakıyorsun kızın eti gibi? Ay bu ne biçim ay. Motor patladı. Umursamayın, boş ver de Ne şimdi. diyor ya bu? Motor Atacak patladı. sallanıyor. Ay. Of, Öbür benim, motorla patlatıyoruz benim. da aşağı iniyoruz. Ben bunu demeyeceğim. Sopa yok mu? Sopa. Ay bana bir şey oluyor. Ay başım. Ay. Biraz yanmış olabilirsiniz, aşağı hızla düşüyoruz. Ay. Biraz olsanız ölürüz. Ay şimdi başım dönüyor, ne diyorsunuz? Uyan uyan. Ay ben cennette miyim, cehennemde miyim? Cehennemdesin inşallah. Ne? Uyan uyan. Ay, neredeyim ben? Yansı öldü herkesin. Sen salim çıktın. Oh. Ay. Hadi gidebilirsiniz artık. Bir daha seni bağıracağım adam. Yolcuya yanınıza gerek hadi. Hadi sen de gidebilirsin. Atla. Kemerlerinizi takın, uçak kalkıyor. Ölecek mi acaba, Allah Allah. Kemerlerinizi takın, uçak kalkmak üzere. Lan ne kemersen. Ben pilotum, ben geldim. Sen böyle geçebilirsin tamam. Her yerde bin tane ışığı var. Gözükmüyor ki. Gözükmüyor, vallahi gözükmüyor.